Tere taas, head FC Levadia sotsiaalmeedia jälgijad. Ootame järjekordset põnevat mängu pühapäeval Narvas vastamisi Narva Trans ja FC Levadia ning tänasel mängueelsel pressikonverentsil on meiega meeskonna üks abitreeneritest Nikola Mitic, tere tulemast ja samamoodi on meiega ka meie üks kaptenitest Ilja Antonov, tere tulemast. Let's begin with you. Could you please tell us more about the reflections from the last match against Paide? The atmosphere was great and the emotion after the match was also awesome. Emotion and atmosphere was very good because when you win Paide, and it's always good. But we already forgot this match because it's behind us. Now we just thinking about this game on Sunday, about game against Narva, and we must to be very, very, very prepared. Can you tell us a bit more about the preparation for this very decisive match on Sunday? We have like our usual preparation for every matches, but we know already very well Narva. We played a lot of times against them. They are a very good team. They are very compact in defense. They had a lot of individual players. But we know how we want to defend. We know how we want to attack. And we are absolutely ready for this match. And you are going to Narva tomorrow already. We'll have a training there and then stay overnight for the match in order to avoid the very early wake up on Sunday. Yeah. We will go. Tomorrow we want to make training there on the artificial pitch to make some to make one training there because we don't know we have a lot of new players they don't know what in what condition is this pitch there, so we must to be prepared also and we must to expect difficulties about the weathers and maybe snowing, but we don't want to calculate. We just want to go there to play our game and we want to win 3 points. Please give us the latest update about the availability of players. All players are ready. Yeah. And finally, could you tell us more about your own role in the coaching team of Levadia? Yeah. Your responsibilities. Yeah. So I do a lot of analytics things, starting with analyzing of opponent game, also analyzing of our game and our training session. I also had these responsibilities about coaching training exercise, and I'm included in this individual training exercise with players from our academy and with players from our first team. Thank you so much. Ilja, sinule sama küsimus kõigepealt see eelmine mäng Paidega, et pärast mängu riietusruumi tulles vaadates seda emotsiooni, mis seal oli selge, et see oli üli oluline võitaja jaoks. Ja see tõesti nii oli ja nagu see kõik teadsid, et see tuleb raske mäng või öelda, et see oleks väga raske mäng ja eriti teine pool aega ja kõik need emotsioonid, see on see, mida me nagu teenisime ja sellega me läheme edasi. Kuidas see nende emotsioonide ümberkandmine nüüd järgmisesse mängu, kuidas see on läinud ja millise feelinguga te homme bussi istute, et pühapäeval Narvas mängida? Me võime nii öelda, et jalgpallis on niimoodi, et see on juba minevik nagu ja kõige raskem mäng, mis on meile, see on järgmine mäng ja samamoodi me nagu valmistame ennast ja midagi kergelt seal ei tule, nagu peame ka 100% olema keskendunud ja võtta oma 3 punktid seal. Narva võõrsil on alati mis tahes meeskonnale kõva pähkel pureda, et millist mängu sa Narva kunstmurul pühapäeval ootad, milliseks see mäng kujuneb, mis selle mängu otsustab? Seda mängu otsustab see, et kui me peame kontrollima seda mängu palliga ja ka ilma pallita me peame oskama nagu mängu kontrollida ja võibolla see kunstmuru seal ei ole kõige paremas seisus, ma juba kaua aega ei olnud seal kunstmuru peal, aga no 2 meeskonda on samas stadionil mängivad ja me peame nagu oma seda liidri omadused ja seda energiat panna peale seal.
ja lõpetuseks minu poolt , meil on tiitliheitlus kahe meeskonna vahel , Levadia ja Flora , see on tõeline selline superduell siin otsustavas faasis . meil on edu , meil on neljapunktiline edu , aga mis lõpuks on see , mis selle tiitli saatuse otsustab ühe või teise meeskonna kasuks ? ma võin öelda niimoodi , et praegu on veel vara selleks rääkida , nagu meil on , esiteks on Narva seal ja esmaspäeval me saame täpsemalt rääkida , mis meil on vaja seal Floraga . See on arusaadav , et me peame nagu Flora vastu mängida , me peame seal võitma nagu . me ei hakka mingit nagu kuidas öelda , nagu seisu hoida või midagi sellist . jaa , kõik all in , me peame minna seal ja seal tuleb kõva lahing . selge , suur aitäh , Ilja , ja annan mikrofoni üle Krisile . Hello , Nikola , Estonian football fans do not know much about you, please talk about yourself and what you think about Estonian Football League. Okay, hello. yeah, I come here already 4 months ago. Before Levadia, I was in Crvena Zvezda. In the Crvena Zvezda Academy, I worked there 6 years. I was coach of under 18. And under also 14, 15 and 16. I also was part of the national team of Serbia under 17. I also work with our coach in national team. And this is a new experience for me. And about Estonian football, I'm very surprised. Because you saw yesterday Flora play against Partizan and Flora beat 1-0, so they show very good quality and they showed they represent Estonian football on right way. I must to congratulation to them because it's like first win of some European group stage, if I'm right. So it also very big step for Estonian football, and I think this Estonian football will continue to grow up. Like you said, you were a coach in Crvena Zvezda. What are were your emotions yesterday when Crvena Zvezda, big rival Partizan, lost? Yeah, my emotion was here in Levadia Loge. But it was like not kind of difficult, but was from one side was Flora, our biggest rival, and from another side was Serbian team, also bigger rival of Crvena Zvezda. I didn't have like something special with emotion. I just come here to watch football, and was very good match. So I enjoy. Ilja, kuidas sina seda eilset Flora mängu vaatasid või kuidas teil üldse meeskonnas selle vaatamine käis , kas keegi käis isegi staadionil , tead ? Ma ei tea täpselt , kes oli staadionil , kes ei olnud meie meeskonnast , aga no kõik jälgisid ja Flora hea meeskond , nagu nad on väga tublid , et näitasid kõigepealt näitasid Eesti taset nagu Euroopa nagu areenil , see kõik nagu Eesti jalgpalli jaoks kõik on oluline ja ei ole sõnud nagu ainult võin õnnitleda neid ja ma ei saa nendele praegu sellel perioodil ma ei saa nendele õnne nagu saada nagu , aga nad on tublid . Sul endal selles mõttes ei ole kõige lihtsam hooaeg olnud , oled olnud natukene vigastatud , kuidas nüüd tervis on , oled kõik oma mured selja taha jätnud ja lähened tippvormile või juba oled seal ? No eks mängud näitavad , kas olen tippvormis või ei ole , aga no see tõesti , see ei olnud kerge trauma , nagu see läks meil nagu umbes 3.5 kuud nagu selle taastumise üle vasak hüppeliigis nagu ja praegu kõik on okei , see on see hüppeliigis on jälle tugev nagu ja saab nagu kontaktis minna ja panna täiega .
Sa oled sel hooajal mänginud nii äärekaitses kui ka keskväljal , Levadia on natukene siin formatsiooni võib-olla muutnud mingis mõttes , kus sa ise ennast kõige mugavamalt täna veel tunned ? Ma võin öelda , et no muidugi minu naturaalpositsioon on keskväli nagu kuus positsioon või võib-olla kaheksa positsioon , aga tead , see ei olnud , kui ma mängisin paremat kaitset , see ei olnud nagu tavaline nagu parem kaitse , seal olnud omad nüansid ja ma võin öelda , et 70% mänguajast ma olin nagu oma kohal seal keskväljal , see oli väga huvitav nagu see süsteem , kuidas ja no see kõik nagu tuleb meile kasuks , kui sa lähed komfortitsoonist välja , see kõik nagu ainult teeb sind tugevamaks ja no see on väga huvitav kogemus minu jaoks oli . aitäh ! suur tänu , head sõbrad , selline oli tänane pressikonverents , pühapäeval siis tähtis mäng Narvas , Narva Trans , FC Levadia . aitäh , Ilja , aitäh , Nikola , soovin teile palju edu selleks mänguks ja loodame , et meie meeskonnal läheb hästi . järgmine pressikonverents juba järgmisel nädalal , kui ootava sees esimene mäng FC Floraga . aitäh veel kord ja ilusat nädalavahetust !